o je norok topon bai malai mani busuk mane balukha mane bo dino malai kha abo kisa saikhan gade. Abullo muju korido. Ang bai bokun koricha. Jas kok ang bin bihik bai. Last kong mas haka 2 mas rok hayin kana. Ang bin bihik serai sajak abun poro kana. Ang saka ang bo bai salai negina al poro ang bono bujokha ang bono hingka. Tar poro bo bai ang kunu koricha. A poro bo tamong kata mong yatangya ang kunu saimali ado. Mane bomo hayin kha abo hangke abo hayakodo je nang tao kok saitong mani. Mane abo hayakodo mane je nang bo bai malayo mani nang bo bai ke malai kha abo no srai khaji. Abo hangke jas mane kaisa pandaw tanggay. Bo panda sauni panda wo. Abo sauni panda ang musinya sang pandaw tanglay kya. Bo kami wo bo. Kami bolte ang basu sinyang jas bunyi logi tangmani bela. Sauni logi tang abo sop lang no. Jini dolong ni hisa abo injum tangmana sang asing inkori kaji gya hapen chaimiya. Bo kami wo bo. Abo tamzan ni para mana ang bo asung mutu mali Yang ata. biang saitong na bo. Salo amo. Salo busuk sal. Salo makaje salo abo bo para zan ni himana. Emne para sih kamu mutu mama hai leng tunga tunga ta. Tabuk topon bai nung bo bahai ki malagi mane nung da. Oh bahai ki no malai da mane segang mane bo bahai ki bo bahai ki malai. Ang segang kereng ya. Ang segang kereng ya. Bono segang kereng bo sabuni yago bo. Mane nini number bo bahai ki man kerbo. Bo sabuni yago mana bala ang bo sungja gya kindu ba bo bunyi. Nung bono sungja janai ke nung ani number sabuni tui connect khai. Bo ano borong bung saya. Bo tamu hana puro. Bo sawa ang kaisa borong yago na kha. Ang nono kol khaya ni saw. Nga ang basung gojaglia. Ang basung amrong no amtu wan su zai ta. Mane nung ano thino nung kol khaya. Hangke nung tamu bagi kol khaya nung sudah. Sungka. Sungma poro nang. Bo pula kol khaya do. Sari ang tabuk nok bar news mangpling bising ti sahuri chongdo no. Sari sari kulogoi mane no thino bo kol khaya koboni tui phone nakra number do. Kok do bujika koboni tui phone nakhana mane tamu ni sahoka bo. Khanadi do boano kabang ma banu kol khaya last 08. Ang receive khaya ang to number sinyal lang receive khaya. Ngai prai sata kaja hai banu kol khaya na ang receive khaya nga salsa hangge ani sranya ang receive khadika. E pora hangga saka ang ko ka ang kok saka. Nga banu sawa ang umte jaga thangnai norway ajaraw umte khaye malai kok sanai ni saw nga do tamba chadi hin saka. Ngai kunu ya ja sanyo kok sana musungoi nama nawe kok sama jin chong ko sabo number yin chinga. Nga sabo number yin chong ma rikata ni chong ko sabo ni chinga. Tongu borak ni chong ban bung sayedo. Ja dino sungmane obon bada ang gote bung singli ya. Nung le sabo bo kami ni khai tong ni bung tam rok nung suda singka bono. Singka. Nga bo sawo. Ani para dung mali mane edisi eri ani no amte jaga ni bung para bung tam san ni chamana no. Bung tam ni sabo. Paran bung tam san ni chaw. Do bini bung tam ni saka no. Bini bung kya no topan ni chaw ta. Tam ni saka. Nga pare nga tam khanya ba tam sadi hin saka. Nga hi hanu si mana na we kok sanai ni kol khaimeni nga nang sam ni yago number mano ni shuka. Nga ba no borong bung saya do ang barban sunga nga pare ka musungli ya. Nga ba no barban no kol khaya nga munai mai de saka ro ni shungo ma hage man ko ro sate saka. Nga pare hinga nyo ba no kol khaye ko ro sunga saka. Om haja Tam saka no bo. Kulogai shari tam saka. Emna khajo ba no mane sawo mane hanyo ko ro saina ni hansi ko lo khayo. Ki kok simda saka na ki azaga wo bukha mane hamjang ni digyo da thangka abo direct chadi. Hamjang ni bising ko no ko kore-jo. Ga sal hamjang ni bising ko no ko kore nge pare bo an ko lo khaya ko ni yo pare ko lo khayo ka ang bo receive khayo kok sawo. Ga nge er pare hinga nga nya bo ano bo sawo salsa ta mane
Kontoni angwe kokro sa chonga ga chaja sang bazaro mala laikya ba kokro bo bazar mala kinaro sabu sangde jeng hanyo ko sombono ko bazaro mala laikya jeng mani ro panya khaibro ta gangke afro washa mala kya gangke jeng ko aku tala washa mala kya am sungno ga aboni bade angon duibar si mala ido ga jeng kwai rok sa laikya ga thandarong nung laikya am sungno ga korok sa laikya srapse tongkha jar demne no ko thang laikya je puning interview wo ang je nokmani khanamani toponi bihi mane munung bai nung kok je salaimani o topic no mane o kok no mane clear khat nung srai ke ano mane khlai rgadi mane bo to no sungka a jaga wo kok to bujikha je a jaga wo nini khani thangai chuak rok nung yo hnei mani mane oi rok phayo mane o kok ko bujabo kono jota berok ngai abo am te do anoro kuno phaye soro ningya bin besai kha ar bu song nungo ar bu song oma hai ganke bano salsa phun khakya bor no ta am salai tam tanglai kok mala kha bang semi do ganke bin bhi gan salsa kol khai de ang receive khaya number siniya e poranga bano kol khai anong bor non kol khai nung ta receive khaya sa hin chau gang receive khakya bo sai gang receive khagla kamo ga ang to bin besane nu tu yale ang to bin besane slagya bo sabni yago number mane anom ting tong ang to semi yale ang to just an no ba an no phan thaga bu no phaiga gang je sno pan to ang otis pale to khai mar hone bile gang ke on bising pano the bano bin ban chau ko le sip khadi an number ani burin ji hin chau gang ga do bin kong nar ge ang khogi sing yang bin busan nu ju yang gang dam kok seng no bang chaka ga ban sung an bu sa chen no kom tem ti ni chawa nang tam hin ni chung gang ga ang chaka ang bin bin no chawa ang bo om haing jak ti haing jak ang tam ni chanai ang bu yu ni chau ga ang bo ba jo a din no so pas kong ma chau gang ga 보다 뭐 완투고 어머 할게게 안도 재미없래 안 수중고 수중 리십 가게 꼭 사가 근데 그니 간나가 뭐래그니 간나랑 막 뭐 아버지 말해 뭐한 거야 아버지 꼭 그니까 만에 스레스레 안에로 가서 파적도 니니 저건때 아자가워 무능 바이 능 이거 꼭 살아이면이 푸닝 뜨이 아자가워 니니 꼭 스레스레 가이 파이게 무능 제 너너 저건때 만에 거의 샤허까 nung jokon te bono thingno sajagai tongo hamjagai tongo srai ke sadi nung boba je tongna musung naike tam boba haikene je tongna ni musung nei nung sapuro nung doi otor yangai tongo bono jokon te sanai tabuk topon debrmano sanai bosa kahke ang iji mane raji tongo nei nung sai tongo tar mane no topon debrma nung bai thangai mane tongo jak sajak Amtuya, ang bobe just do ver malakya khana didara ang bono kuno ang bo tongja chatak bya ang bobe just do ver malakya abuni bising pano ang dino thingno bin bhi kok saka nga tariya ani wan chung makata ma ang kok sawo ang oro ko gobang sawo wal ang wala nya musung ya do nga ngaro ko gobang ma saka wala nya nanglai abuni bagai ang ko gobang sali ang saka jat abuni bagai wan chung ma na nya ang bono salai ang bobe kok sanya gi na ni saka jat e por hanga ang bono kol khake ang kutu kha nung bobai nung wan sukai nagena manile boba hi karone nung wan sukai nagena ka nung bobai kuno halok chekeri nung tongma chekeri hinke nung tani bagai bini mani hukum nung nai tongkha ang kuno hukum nai ya hai nung hukum nai ma hike kok sai tongla jagato moji azora wa ang kuno be ani berano kuno kok phaya ang ja so ani je berano phaimena ang saka ang wan sukai nagena ang boba chalai nagena oboni bising pan ang bo aw wan sukai chalai nagena mani borono ang bono phun khai kutu kha nini bori ta ba anu tangam te haga kol khaim di sana nang nang tini chimi kol ta khaje nang bai ang kunu korei nang oma hagen nang ano nang am te tanga anu sana nang ang tabuni bagai man salman byapar na na ang non ta tini chimi kol khaya nang ba anu tini chimi kol ta khaje nang bai ang kunu korei nini family nang susu ka jong na ang bo be hame hinja ga lap korei ahai nu sani ko pala khaime na bono already sajak e pore hinga na bin kol lo disip khaliya
তারপরে বসাবোবাই তামো তাম আবো অনেক দিননি কক আং পরাই বিন বিহিবাই ফার্স্ট কক মাস সামনে আপুরো বিন বিহিবাই যে ফার্স্ট কক মাস সামনে 2 মাসনি পরে বিন বিহিবাই কারে 2 মাস বঙ্গ বিন বিহিবাই কক মাস সাওতাই মাস কাইসে 1.5 মাস বসাবোবাই তামো আবো আং সাইবো মাইয়া অলে দাং বনা ফুন bo anu kontoni dele dino 2-3 bar call khaya ang receive khaya Engka tabuk nang toponi bihik thai thangman ke nang sai makana le ang khana ka nukha khanaka Engke nang thik bo bai tonga sama kerei engka hangke mane nang tamani bagai mane toponi bini kokno ang bo jawab rukha hangka ang ajaga mane ang kunu jawab rekha ni saya bele dara ang kunu jawab nang hukum nai tonga purta bihi kok angku bin bihi kok sapura angkunu hukum bonaya konte bo i hingka ang ino ne nyang angtiya ang bini bumung bokuya ang bini kunu hukum bonaya ang jasawa ani berano bojokon tamri singiri kan ani berano kunu kam khaliya ang jasaga ang tamne kong adina ani bo samung tongoi ang phadaro nongkho jak gang samung ang phadaro nongkho jak tu sangbo bai bano barbar kol khaimen bagai ang kong ma saka ga ang ba su kok sana ani time kire toponi bihik munung no mane kenai tongna rok khnai nang sara saka ani buku bai ang ma saya abo bor hisang nei ni bisina o bor tamo sala ang bono already sajak ang nung bai tai kunu kri kha nang ano ma hairo kai bezalo ta khik la je nung bai ang kunu kri nang bona already sajak tabu loko rok public rok to nono sai tong kha tabu kesaro azagawo momota de broma hapaimani bagai tabuk munung de broma obahike sichawi thainyani na kok ti nangla tamo tabu utornai tingno borok tingno anu kok silsaka nga anga singno phajil sine borok nga bin bibe kok bo sagala kamo ang kol bo risu phayang kaman bini borok kok sama bagi sang bo bai kok sabli nga ang bo bai ang walai ma kamo ang hilai ma kamo ani walai nya to tam dorgan ang ba ang bono already sajak nung obon khnadi a dino simia salsa o dino bo ang bai phas je kok samani bo dino kole keting narakha oboni bade te next time bo ang bai 3 bar kok saka obong ga bole keting narakliya ang bono bujong jak nunga no ni busai phatar chuang nung mo buni no thuo nor ko wan sugan an no ko phai thu ne an no ko phaya bo ang bai just je 2 ber ma de mo bo saw an busai be yam ten chaw an no ko phaya bo salsa bano request khai bin busai buni no ko chuang nung tongo anu chawo nunga bono call khaji no ko thangdi ni sadi ni bin bi gano request khai hero ang saka ani nam ang bin number bolog lisu khigla ja ang khulong maya bai ni saka bona already no hangka bo saw ihe monai tabung khai sadi compressor di a dine bin buri bo compressor tong ang bona saw de no nung bor chuang nung tong no ko thangdi ni saw o dino tha thang yang to semelia bin bi khadi hingka ang khai dika banu saw monai nung call khai ge register ko bana tabuk joto mane lokol mane bini nok nukungni mane munungni nok nukungni borok jotono haika batai onyo public rok kok silsai tongkha haika no dara am thia do kesaro munung mane momota de burma khapai mani bagino oba haike mane atiya ang bai nadi chawoi thnyani nangkha nei tabu kok silsa jagai tongo ang bunugo nadi dara am thia phno ang bono kono phus bukhaya ang bono kono be ang bono sibisini ang nijibo bin namano sani mana ya boni jiso boni yago sabuni yago nawo mo hayeng epora ang kok samani bin ba ang bono onek bujoka nini family tongo nung thangdi nung tongdi nung anu kol kakhaje nang bono ang sawo bo bujiya bo kol khayo ang risip khaya oboni bisum kan borta mon kinu ba anu kaso borok sawo bini omo hayo nung wai ingmane bora bo alga jaga ang khara guncho aba ang saimana thangni ang khujbona ya ungkhai ka hamkok ni chaka ang sandimano huni saka nangla tabuk pani radapur thanao AFR khlaiman nang sajama ka khorktani mongo sab sawni nukha sab sawni sajama nang bumani bumungai bin bumunga an bumungai right yaw bahkeno koksi sajagi tongo kesaro momota de burma hapaimani bagino oba hake momoko munung de burma thnyani nango hnai tabu koksil sajamani bagi radapur thanao AFR khlaiani nango borok oba haita borokni koksil chamung tabu kitbang borok oba hake AFR khlaio hungka nang tongma sama krei thikno ajaga nang bujugui mano topon de burma nang omsuk class khlaiei nang nini bihik busa ganang tongo nang oba hake ta tongki nang bujugui mano ke
tamni bagay nung tabu kok sil sa jagay nung na butharo nung na jaga kasara habu hnoi nung tabu affair khlaijangani na ang sana naga angke ang sawi ba mano ang bini beskang pan sai mano kintu ba ang bono onek bar bujok jak onek bar sajak kintu ba bini bagay ang tabu tongna hake sabungi tongba ang bo shuo borok tabu sawo tabu munung debrmani nukhungi borok momota debrmano social media wo buskango tubna nangnai bo sakpangma go sinai hnei borok sai tongo nungla tam sanai tabu ang to bini bihino yakar di bohni ma sama kere bini bihino buthak di bohni ma sama kere tabu ma sanai bele nukjagin nung ma sanai bele ang bo bai kuno tongma sama bu kere boy kuno halok manjungma bu kere thik tongkha ani oro phun khai phaikya ki bo ani thani kok sapaikya ang bo bai kuno tongma sama bu kere kok hai dana ba bo onyo buri hi bo onyo buri ba de ka je pa ka ang ba ma por sa ang bo na bu de ngo ni khna ka oboni bisung pa ta ang ba tu kuno ole di kuno kere bo buri ba ka je pai abang sai mi ya ke nang ba ka je pai ni simang ka bo hi ang je ungko social media je nung ma sawa social media borono ari bo biang kholong sigi mo ta ro ka je gro khne khna ungke sao sanono purup da ang mi di hi purum nu ya ha na mi ya ni purup da tong ni thani ang mi di au sunugo sama khna uta purup tong khang ke mani srai shadi o purup no ani thani puru bokure kun bokure ang bo ole dino ka bi kai ja mani social media tui sawa bo kwbangma gujok saroknai tongnai tong do mani nini thani evidence proof tongna nang ani kure ang bini bali to khai ta mala ba mani nang sadio kokno mani ning kingno holong sikro kaja kharok nei do proof sara ang ta sarita do olkon olta majra kes kotorong thanai nung no proof suri mai ang nang bai ka bo kaja go mamba ang puro bari ang ja social media khna ma ko chawdo yawo sari ang social media je khna ma chawga bo sabo bai ta mo to ole je to bang bo onek skang ka bi pai jak tarpore bo ta mo salai ta mo unglai ta mo eglai abo tang chaime ya bele ang direct bin bihino bo call khai saja nin bihini ni bo sani number hoite bebang na ang block khai king la jak na ngano tai olo du star di na bo ole je na ang bo kok chawe ang bo bai 2-3 ban kok saga totally sai bo kok saga bi bai nke nengke ki mani nini busayo tong momta sabane anda ang ani busabe tong phana ani busabe tong ya ani busabe ole ta ani busa onyo buri nya tong ka bu onyo buri nya tong ja nengke selana ya kho mani nini ani busa ani busai alga buri nya ja ani busa koni nyo ang bai already ang ani busa na ang buni no ko muni khaya ang ani busa no pusi tongo wa dukho beta busa rogle busa tor bai ke busa boyo sungsa ani busa okara 15 বছর ja busu 13 বছর ja nine okara poriwo class 9 kusu poriwo 7 no ani busa koni ni korte bo ani busa hostel tongo ang no poriwo ang no ngu tong ang buni logo bo kama khayo ang ribo saike mane burui onyo nai thangka onyo buri nya chong jok bata oboni bagi bang anga se kabang mo ko bo sana thange do dara buni bagi ani no thepai lap kre ang bai bo puno kre ni busai bo jaga buri nya thangka ang oro buni bezala ani no thepai lap kre hanu sa ano le di bezal paya bo jikho ni busai sabono nai thangka bo kami o thangka bo tani bagi thangka bo non kibi woi are bo ano anga se bono kordo kha tong mo bo mo hayung thang ga ang ta khaino tong ba anga se bin bono na sing mi tong ang 2009 ka ja go bai obon poro se bosa kani asa yo mo hayung ga ang ta ni busai tam khai tong sebuk da khai tong tamo seu khai pa no ang bu mu ruk sai mang ala buni be da lo ani no thepai lap gre ni busai le tabu kok sil sai tong go mani collector ani busa je sukan kok si ta ani busa age ni chimino policy borok ang saimano karon ang asuk bosor tong ma 2000 no ni chimi manjagi family ang asuk bosor manjak ani busa ka hamda hamira ani busa hamja ge ani busa ni byapare bu chemiya ang saimeno ang horbe chalba tong na ang saimeno
Mani besanya neng tamo besaya besajik neng tabuk nama kaki kalah tadi besanya neng hada hamzah. Bos sana hamzah yang kan tam lupa hamzah tong sang hamzah dia ang sajung tong na apa kena tak bunyi nak muni tong kan besana busi tong na le. Hada hamzah ya do. Hamzah tu tu besaya hada hamzah suk sadi. Hamzah tu tangan besaya betong tong na le. Busak ang ani yang ni background kondo pater woi chojo dinjin kondo tu yore ang nak busak tong. Tamu woi busak tong na hne ya ko khoja go na lata hne khobja go je mani mano je ban buja go ban kislang khasa pondo kosom hai pora koso khage pondo buja bi ang tongoi para sataran borok pondo se bisar khasini khaiye tai wasi bisaran kala se nong no pora ya gari sine hine pondo ani ya go kagos potro jeng hisan wala tamre ba wana hamya wan chugo tamoni ya bobo he hanya ang bui be thangmai ya buni nogo thangmai ya nok bisingmang ma tongo gai jel khana tong ma phan ta sanding na bla sa ngo borok ka thang nok bising so tong jak mai le ngai kamla khaine pur ko bano ro horo taku buku nogo thana pur ko bano ro ya kam khai rang tu pur ka rang no ka hamja go taku buku nogo thang pur ka hamja ge rang mai ni ba ge abo salanya thanga ka bang ma kok tong do chai bo lap koroi da ko jai hok o topic no mane badla chongna tabu hingka tai mane last pacha ko do momta last pacha mane kokung senai ga tabu jokhon te khorok tani mongoi affair khlajaka hingka nang a kok no ruk sawoi o kok no ruk sawoi nang tamo bobo he reply tongnai nini mane jawab tom tongnai ani kunu koroi ang bono thik no ang kong ma saka ang kok nani thik kok ma saka ani kok nung kahang ko bojidi tabu munung debramani nukhungni bororok tabu khorok tani mungoi nini bumung khorok sa tongo nini mung khorok sa tongo o affair khlaimano no tuye borok ni nok nukhungni borok no nung tamu kok utornai tani bagi nung kes rujaka borok tamni bagari yang semia already na bini nukhungni borok ba ang kunu kori kya ang bono already no kok pai jak borok tam no wan chukuri yang kok pai jak khangka tani bagi no affair khlai borok aje reketing khana mata abo first time je ang ba kong ma samaje oboni bade ang bono ko already no pora sira ki sai dijak bini borok ba ang kunu kori kya ang ba kunu kori kya kori se phali are borok sabo bujiya 사는 땀을 앞으로 뭔 부사지 비니 부사배 안 구는 파치 그렇게 뭔 부사지 가지저로 포도 부모게는 뭐도 가지야 근데 그래 안 것도 가지 할래 뭐 사배 가다 안 것도 할래 우리 올구나 뭐거나 그래 비나 tabuk nung kuno bobai topon bai kuno halok gerei nung kuno aja jenis tongma gerei hingke no taun bai tahu affair khlajani nakhani ni bung no khoroksa aja ga dawoi o thanawo abon ke utor already je pass bo ani bo bin busani mobile go just pass man kana bo hangka anu no honi chong kana ta e obon bagan jo taban bum kana nakta কিন্তু already no bona sra sira be sajang bo anu sa manai do ako bujikha nang bo kolok ta ya sakdi রকম কিন্তু আঙ্গুরে কিদিন খাইমা আঙ্গুরে কিদিন খাই বড় খাইছালা খনকে আঙ্গুরে কিদিন খাইনা রাম খমো বিন বিহিক যে তাম সা আঙ্গু তাবু সারগই মান খমো সারদো আঙ্গুরে কিদিন খাইনা রাম জাগিয়া nang tabu affair khlaimano tuyoi nang tini khanapono romjagai mano nang tam bo haiwan chugui tong romna khangka ang tam thanasa okong kok thanai ja romna khorom thun tam hni sanai tam thanasa ang jas bo be kong ma sak bo sabni ya bana bana kong ma sak ang ma sayang ya saka bo bi buan abang bo duber mala ki ang bo kong kok thanai ja ang je mala me thajo to banok sagalak bele ang okong kok thanai tabu to phone debro ma no hon tong khata ko ang bon bihik sana mu chungo kenai to na mu chungo oni bagai si ang wan chugui tong hni saka nang tam hni jobaru nai to phone debro o kong ti saka aban bin be para bang semiya bo nyoburi ko nung ba to kaji ga bo nyoburi bi kaji ga nam te photo ko nung ba to kaji ko bli bo to phone debro mo no sai tong khata momta abo bin be para ang semiya bo jokhon te no sai tong kha momota no bonanai bihi khlainai tabung munung thui thangmani yagolang bo bang kajek sunai hin tong kha nang tam bo haiwan so abang semiya nana himan sabno nanai abang semiya bo bin be ba sabno nanai ang aro kun kri ang already no bobe onek bini amti gotrang na sakang already no bobe onek hasal kai chal jagang
bini nok nu kungo serai serai ke sauni kagjak abon bising bung family wata monga bang sangya nongla bin family tha thangka ang thangya tamni bin family thangkono sang bin nok sisini aku dongka hambai do horka ham Number